Win ur nesɛi sser, ɣas ad yenser. D inzi i d-qqaren wat zik, mazal-it ar ass-a. Qqaren-tt i win yeṭṭfen amkan mačči d amkan-is. Amdan-nni ur yezmir ara neɣ ur yessawaḍ ara ad yili d amdan ilaqen i umkan-nni. Amdan ara igen azal i yiman-is ur yezmir ad yili deg umkan mačči d amkan-is, neɣ d amkan meqqer neɣ ẓẓay fell-as. Am win ara yelsen akustim, ɣas ulamma yecbeḥ, ur yezmir ad yerr ɣef win yellan mačči d lqis-is. Neɣ yiwen ad yekcem tajemmaɛt s umeslay, ur iẓer ara ɣef wacu i ttmeslayen neɣ d ayen i t-yexḍan. Amdan yelhan d win yessnen amkan i t-iwulmen. Mačči kan ad yeqqim zeddig, yezmer ad d-yernu deg tmussni d wazal i umkan-nni anda yella akken. Kunwi kunemti, ili-ken deg umkan i ken-iwulmen, d ayen s wacu ara tafem iman-nwen. D win inzi wass-a, win ur nesɛi sser, ɣas ad yenser, deg ttiɛad n wussan d-iteddun.